In di d'unviern plein splendur, idilla pura. Mo la pareta cugliuna. Ils vitgs turistics han in grond problem. Ad els mauncan habitaziuns pagablas per glieud indigena. In pusseivel remiedi per quella munconza, cooperativas d'habitar. A Lantsch han els, grazia alla cooperativa d'habitar, anflau ina habitaziun pagabla. Ich bin sehr froh, gibt es die Genossenschaft. Für uns ist das richtig ein Glücksfall. Ja, gell? Els vivan dapi dus onns en lur cooperativa d'habitar a Cuera. Id es enorm enorm be da savair cha vains vains pudì realiser quist sömmi. A Sagogn ei l'idea dalla cooperativa d'habitar per aunc sil pupi. Nus vein buca la cultura grad da, da quellas cooperativas, aber quei vegn el futur speronza in tec dapli, fuss bi sch'ins sess realisar cun, cun differenta glieud bials projects. Ja. Morgen. Also, der Thomas ist der Obstfachmann. Mit ihm kann jemand Bäume schneiden. Dann, wenn wir hier das Wägli ein bisschen flicken, kannst du noch Hilfskräfte brauchen, Franz. Quater ga ad onn s'entaupa tgi che sa a po per la lavur cumina. Uss eisi dus onns ch'el stat nella casa Planatera Indisch, ina cooperativa d'habitar agl ur dil marcau vegl a Cuera. En tot ein els 28 persunas, la pli veglia ha 80, la pli giuvna 9 onns. Mintgin ha sia atgna raschun per esser ella cooperativa d'habitar. Ma per me d'eira impustüt l'esser suletta, che nu e chat che nun es la vita per mai da ster suletta. Wir haben vorher in Berlin 7 Jahre immer in Genossenschaften gewohnt und haben einfach sehr, sehr gute Erfahrungen damit gemacht. Jetzt habe ich etwas zu tun. Ich kann mein Wissen, mein Können ist noch gefragt. Miteinander etwas machen. Miteinander die Welt pflegen, sozusagen. Das ist die einzige Form, wo nicht von der, vom Kapital einfach Geld abgezockt wird. Weil da geht kein Gewinn weg, oder? Qua es l'entregia süd e da l'otra vart dal quist lunsch gang es l'entregia nord. Qua sun tuot abitaziuns, nus vains eir ün lift. Important qua es al plan da cunagir, chi sto cunagir cura, quai fich important in nossa chesa. Dapi ch'igl ei nudau funcziuneschi. Quei hagi duvrau in pèr discussiuns. Alura qua rivainsa da l'otra vart da la chesa culla s-chela nord. Qua es auncha qualchosa fich speciel. Nus vains be üna bagnaduera in tuotta la chesa. Chi chi voul fer ün bagn, perche aint las abitaziuns vain be duschas, chi chi voul fer ün bagn po reserver quista stainza e qua vainsa la nossa bagnaduera cumünaivla. Ei dat differentas fuormas da convivenza en cooperativas d'habitar. Lur fuorma ei la participativa. Quei munta separticipar a lavurs en casa e parter spazis communabels. Hai, qua essens uossa al seguond plem e qua vainsa güsta nossa sela cumünaivla. Üna selina vaira pitschna, ma tuots em lö. Qua vain appunto nossas radunanzas mincha mais, alura las id es las chabels tuot intuorn. Qua in quists bels gangs vainsa miss aint quistas schandschias ch'in fuond nu sun uschè bellas, ma minchün ho üna stantschia. Nus vains abitaziuns uschè pitschnas cha essans fich cuntaints da d'avair ün lö per metter aint robas chi nus dovran mincha di uschea e quai cha minchün es fich cuntaint d'avair eir quist lö impü. Sin la secunda alzada hai sis habitaziuns da differentas grondezias. Bien di. Beinvegni, Nien. Io muosso gugent mia habitaziun. Quai ei la stiva, canapé per far la siesta, ina grondiusa vesta, cheu per leger, cheu ei la cuschina da migliar e cheu davos ei aunc ina stanza da durmir, cheu la tualetta, duscha, gronda avonda per cass sch'jeu stuess inaga in rollator. Jeu sun in quella habitaziun, in quella casa mai pli persula. Jeu era avon piuttost solitaria. Vai tertgau, na, quei sai buc esser, jeu vai aunc energia, jeu less aunc far zatgei e sun ussa in quella casa veramein happy. Heidi Derungs s'engascha en pliras gruppas da lavur ed ella s'occupescha dalla decoraziun en casa. Jeu paghel per quellas duas stanzas melli 300 e lu datti ina cunvegna che quels che han ina buna situaziun finanziala pagan in tec dapli. Jeu paghel ussa per exempel 200 francs dapli e quei ei in bonus per zatgi en casa che savess buc pagar ton, quei ina solidaritad denter quels che vivan cheu. Aber jeu sai buc tgi che ha mess 200 francs, quei tut anonim e quei bien aschia. Entschiet ha l'istoria dalla cooperativa avon varga 15 onns. Per Susanna Schüeli eri clar. Ella less buc passentar la vegliadetgna persula. Cun ina amitga rimnan ellas lur visiuns. Che sun nos giavüschs? Che vulains nus Hai, che vulains nus tuot? E que es schon ün lustig e e ot. Per exaimpel, importantischem aint a Cuira, aint in cited, cun glieud da tuot las eteds, scha pussibel eir da esters e ün üert, quai d'eira eir fich important. Id es enorm da vezair taint cha vains propi eir realiso. Cun autras persunas interessadas fundeschan ellas il 2013 la cooperativa Beinviver. Anflar a Cuera in sulom ni in baghetg per lur project ha duvrau siu temps. Lö inua cha nus essans uossa col Planatera 11 es stat il terz proget cha nus vains pensò aschi co füss propi bun. Il baghetg s'auda al cantun. Entochen igl onn 1978 era quella scola per las lecziuns d'emprova dallas seminaristas ed ils seminarists. Suenter vegn l'uffeci da chemia dil cantun installaus cheu. Cu lez bardeglia, survegn la cooperativa d'habitar Beinviver il casament. El dretg da construcziun. So stuvia tratter vaira ferm cun cul chantun, perche chi vulevan ün fit fich ot, el el es auncha adüna fich ot per quei chi'd es e quai cha hozindi uossa chi's discuorra uschè da las da las mancainza dad abitaziuns per indigens, füss quei ün po pü simpel. 1,4 milliuns ha il project custau. Da dumignar ensemen ils raps seigi stau ina dira nusch. La gronda part finanzieschan las bancas, numnadamain 70 enfin 80% da la valur d'emprest. In secund grond import vegn dalla Confederaziun, l'uschè numnà Fonds de roulement, in emprest cun tschains favuraivels. Il rest vegn finanzià cun chapital da las abitantas e dals abitants, cun emprests da fundaziuns, da cassas da deposits u cun emprests da persunas privatas. Dil cantun Grischun dat ei negin sustegn per cooperativas d'abitar. Quai duai semidar. Uonn tracta il Cussegl grond ina nova lescha che promova abitaziuns pagablas, pia era cooperativas d'abitar. Ina mesira per mitigar la munconza d'abitaziuns favoraivlas. Nossa guida tras la casa Planatera continuescha. Nus mein sisur combras, nua che mintga habitaziun ha plaz per metter giud maun rauba. E dasperas ei aunc ina combra communabla. Quai es nossa stainza da giasts. Ed es fich flot cha nus vains quista stainza, perche cha in nossas stainzas privatas nu vain bod neir ingün lö. Alla fin mein nus aunc tier ella. Co es nossa WG, nos cluster? Nus essan ses, treis umens e treis duonnas, ün pêr e quatter singles e ai, i funcziuna ter bain. Nus nu vains ingünas reglas specielas, o quai voul dir, nossa regla principela es cha nus nu vulains massa bgeras reglas. Sper il spazi communabel ha mintgin dil cluster aunc siu spazi privat. Hai, quai es ün po mia reginam, ün po plain, perche cha tuot la roba chi veiva aint in üna granda abitaziun es tuot uossa ün po in pitschen. Quist es appunto stüva e co es la stainza da durmir. Mincha abitaziun ho ün bagn, üna duscha separeda e quai es flot. Minchüna hai, quai nu es da partir eir il bagn, quai es bun uschi. Pil mument ein lur habitaziuns buc pli favoreivlas che semegliontas a Cuera. Cunquai ch'els ein denton ina cooperativa d'habitar, vegn lur tscheins casa a sesbassar egl avegnir. Cuntrari a habitaziuns convenziunalas. La finamira communabla d'ina cooperativa d'abitar è da construir abitaziuns favuraivlas per il tschains sin basa dals custs. Quai vuol dir il fit chasa cuvra ils custs necessaris, inclusiv il mantegniment. Nagina fa gudogn e na dat nagina speculaziun. L'immobiglia resta adina en ils mauns dalla cooperativa. Cura ch'ils credits ed ils debits èn ina giada pajads, se sminueschan consequentamain ils fits chasa. Per il solit èn ils abitants e las abitantas cumproprietaris ed han il dretg da vuschar alla radunanza generala dalla cooperativa. Nus essan a Sagogn tier la casa paterna dils Bundis. Ord lur casa e clavau dueigi dar ina cooperativa d'habitar. Quai tenor la visiun dils fegls e dil bab. Quella problematica che nus vein atras il turismus e quei quei squitsch da da Flem Laax, ch'ils prezis van ensi, che las famiglias san strusch pli veza tgei che jeu vein vuliu dar in tec Gegensteuer. Quei corrispunda forsa in tec ad ina visiun ideala che nus vein. Aber la fin semuossa lu sche la cooperativa ei la, la fuorma endretga. Aber els, els marcaus ei quei gie in, in, ina fuorma ch'ei secumprovada dapi tschien onns e dapli. Da qua duess quei buc esser pusseivel en Surselva. En collaboraziun culla Scola aulta spezialisada dil Grischun han els presentau avon dus onns lur project a persunas interessadas. Nus eran leu preparau avon, lu vegniva roscha glieud, sche organisau pli bia sutgas e sai jeu tge. E davos eran knapp 100 persunas. Quei grond interess ha segir mussau che che ei halt in tema urgent. Gl'interess per las habitaziuns era avant maun. Gl'engaschi per concretisar l'idea e la finanziaziun dalla cooperativa communablamein, lez muncava. Pils Bundis ei quei denton buina raschun da fierer la faultscha en canvau. Nus savein far ina broschura cun visualisaziuns pli claras tenor nies meini e quei forsa la, la via per, per aunc ina gada co gudignar glieud che, che vess concret interess da, da lu halt habitar cheu. Lur casa ha treis alzadas ed ei colligiada cul clavau sur ina bargia. El grond iert viers sid stattan siat pumès. Per far avanzar lur visiun han els incumbensau gl'architect Jan Berni. Hallo. Ciao. Ciao André. Hey. Che has lurau, ha? David Ja, bravo vinavon, ja. Super. Questa es la casa paterna, la casa existenta. Quella vegn a restar, da caussas ch'ins ha modificà, ch'ins ha migliurà. Quei giu ves'ins quei iert encunter sid. Interessant, ha? S'ha plazzau il baghetg encunter engiu. Ja, also sco la cuort para mi importante sco per colligiar las, las, las causas. Also Ja. e dat nus vein quei process che dat bia communablas causas, dat Exakt. uorden che glieud vuol s'entupar, aber dat è loghens no che glieud vuol se ruaus, quei è important, sch'ins en ina cooperativa e bu mai schi ch'ins vuol adina esser in sin l'auter, mobein ins sa anflar quei, ins sa anflar la cuminonza, aber ins e druassa loghens no ch'ins sa setrer anavos, no ch'ins vuol intimitad. Cun schiez tgei ch'ins ha presentà ei halt che pli sempel d'anflar quella glieud che ei pronta da surprender quella responsabladad. Ils plans prevedan trais abitaziuns pli grondas en la casa existenta e trais spazis d'abitar pli pigns el niev baghetg. Cun sis unitads d'abitar fuss la cooperativa d'abitar relativmein pintga. Jau vesel buc in problem dalla grondezia. Ei forsa aschia che nus vein buca quella experienza, quella tradiziun da metter entuorn quels projects e, e politica da schia. Leu drovi segir un, un intec luvrar, luvrar si la historia. Aber propi glieud che ha quera bunas abitaziuns datti ina massa, a glieud che vuol sa participar d'in process datti è, also io vesel che è schon potenzial. Cun lur project per ina cooperativa d'abitar ein els buc ils sulets en Grischun. Plans e projects per cooperativas d'abitar dat il mument praticamain en tut las regiuns dal Grischun. L'emprima cooperativa d'abitar en il Grischun è vegnida fundada l'onn 1899 a Tavau. Tranter il 1900 ed il 1950 datti ulteriuras a Tavau e las emprimas a Landquart ed a Cuera. Ils proxims 50 onns survegnan era Domat, Puntraschigna, Sameden, Samurezen e Scuol lur emprimas cooperativas d'abitar. Suenter l'onn 2000 vegnan Ftan, Lantsch, Panaduz e Cazas vitiers. Il proxim exempel meina nus a Lantsch. Cheu dat ei dapi nov onns ina cooperativa d'abitar. Bun di. Hallo. Bavegna, Nino Daint. Aint la mia abitaziun. Co l'emprem ella la stanza dils giasts. Co vaia la mia duscha cun secret, la chadafi è pitschna ma funziunala, perquai ella la lopcha, er ch'ella è piuttost pitschna e che co ella steiva. E dasperas la mia chombra. Pervia da duas raschuns ha ella decidiu da vegnir cheu a star. Egna per franc ins è an ina cuminanza cun otra glieud enten ina chesa. Quel è fitg flot perché ch'igl è fitg blers uffants. Quel porta ün po distracziun e di marscha degn insatgi. All'otra chosa è la, la, il prietsch da paer uschè ün'abitaziun è pussebel a Colansch, e sche l'oter è tot che schi cher. Siu tscheins casa munta a meglier 380 francs, abitaziun plus garascha. Per Lantsch ei quei favoreivel. Las duas abitaziuns, ualti tuttina grondas, inseradas la fin gener a Lantsch, custavan tochen 700 francs dapli. Nus faschain quel propi be cumplichia ad uscheia sa dat il automaticamaing contacts aint il pierta. Eh, che bel, che allegher. La cooperativa cun num Societad da construcziun Lantsch ha saviu realisar l'emprema cooperativa d'abitar en vischnaunca, ina casa cun otg habitaziuns. In project che ha pretendiu bia perseveronza dils iniziants. Nu sun naturalmaing schon los in quel bietg, in quel project cun bun success. Chi van davent il 2016, cu chi van ils emprims fittadins ant la chesa ed il ho mussò ch'il project funcziunescha, chi la chosa l'intent funcziunescha. Ei seigi stau da tener la dira. Els hagien duvrau bia forza ed engaschament per la fin finala saver realisar il project. Il man public el sto co ün po retenientschas in sustegn betg da l'antschatta davent sto di tuttafatg sto co, ma zievamaing van insomma gnir sustegn chi vain duvro. Ils iniziants san perschuader la vischnaunca a lezza metta a disposiziun il sulom per in tscheins fetg favoreivel. Era els ein dapi l'entschatta cheu en casa, la famiglia Schmid. Els stattan en ina habitaziun da quater stanzas amiez. Varga dus onns hagien els encuretg ina habitaziun pli gronda. Ei vevi schon magari inserats, mo ils tscheins eran semplamein memia aults. Es sind viereinhalb Zimmerwohnungen, die 2200 aufwärts kosten und dafür haben sie halt einen Ofen in der Stube gehabt oder noch drei Nasszellen und das sind halt so Sachen, die wir jetzt als Familie nicht brauchen. Wir sind froh, haben wir eine Badwanne, eine Dusche, WC, das langt vorig. Und ja, was wir auch beobachtet haben, die Zimmer von anderen Wohnungen sind auch relativ klein. Da legt man Wert auf viel und grossen Wohnraum. Und das ist jetzt hier in dieser Wohnung, finde ich, perfekt eingeteilt. Okay. Wie viel zahlen Sie da? Wir zahlen hier 1750 mit Parkplatz. Und Nebenkosten. Also, das ist wirklich sehr ein fairer Preis. Das ist alles super. Tun wir da noch ein bisschen. Ja, und wie war denn dein Tag so? Els tschun han fundau la cooperativa d'habitar da Lantsch. Oz serimnan els cheu per discutar lur proxim project. Els ein idealists. Persunas privatas che s'engaschan per in project communizeivel senza ch'els sezs profiteschien da quel. Perquei s'engaschais per quei project? Ci penso che perche toira nala famiglias qua, nus vain mincha pocas abitaziuns per leger voi, per quei ston s'engascher a far insatge per quei. Quantas uras veis investau tochen ussa? Oh, las da numnar en cifras, ja franc sto varsaquantas uras. Aber per me voi betg per las uras, la fin finala chi van success a della glieud a plaschair, ils fittadins han plaschair, chi quel è üna buna paja. Il success da lur emprema casa ha dau ad el slontsch per in secund project. Sin quella parcella l'han nus construì in las proximas chesas abitaziuns per la cooperativa. Total van in quintò 27 abitaziuns e duas numnadas abitaziuns da cluster. E da quellas 27 abitaziuns una part planen vender e 19 planen dar per fittadins. In project cun in budget da 25,4 milliuns. Pia in project curagius. E egl è in grond project, no van diverse gedas van in ponderò. El realisabel in tal project da adesso non è puspè rivò dalla fegna ci van i po ein uschè in grond project perché la dumonda chi va giu l'entira regiun, la dumonda è gronda. Ed uscheia datti differentas gruppas chi da dumondas, ed uscheia cattan no chi sa van realisar e cun vender ina part ella pudeva da finanziar. Tier il secund project ei tut iu pli tgunsch. Els han profitau da lur experientschas. Ed era cheu sustegn la vischnaunca. Ella metta a disposiziun il sulom per in tscheins favoreivel ed ella cumpra screts da participaziun per 700 francs. Alla fin mein nus aunc inaga a Cuera ella Planatera Indisch, la cooperativa d'habitar participativa. Inaga al meins s'entaupan ils habitonts e las habitontas per lur sesida da casa. Schön, schön sind wir da. Schön sind wir so, so zahlreich. Ich würde mit dem ersten Traktandum anfangen. Las tractandas ein temas che pertuccan tut ils habitonts e las habitontas. Ei dat informaziuns dalla suprastonza, dallas differentas gruppas da lavur ed ei dat discussiuns. Oz per exempel su digl esch casa. Dann gehen wir eins weiter. Dann geht es um den Unterhalt, Kommission Unterhalt. Ich glaube, da darf ich am Jonathan zuerst das Wort übergeben. Es geht um die Eingangstüre. Il problem, gl'esch casa sesarva automaticamein, denton aschia che l'habitonta en socia da rodas ha nagina schanza dad ir persula da diesch ons. Festdrücken. Also ich glaube, die Situation im Moment ist ungenügend, oder? Es ist nicht rollstuhlgerecht und ich finde es gut, du nimmst dich dem an. Und ich glaube, es wäre jetzt schlau, wenn wir der Gabi noch das Wort übergeben. Es geht eben jetzt schon 2 Jahre und dazu braucht man relativ viel Geduld. Ich stelle meinen Rollstuhl zur Verfügung, dass die Leute einfach mal und nur versuchen, hier aus der Tür rauszukommen. Und dann können wir weiter diskutieren. Weil ich denke, das muss man erleben und vielleicht auch den Ärger oder den Frust, den man in dem Augenblick hat, das muss man einfach spüren. Es muss eine Lösung gefunden werden, die automatisch ist, so wie die Schiebetür. Und genau das ist der Punkt. Und da braucht es auch nicht mit Drücker oder sowas, sondern sie muss also vollautomatisch sein. Deswegen, das kann man jetzt nachbessern. Danke, Jonathan, und das funktioniert dann. Ich glaube, es geht schlussendlich auch irgendwie um Solidarität. Wir sind eine Gruppe, wir sind eine Genossenschaft. Wir wollen eigentlich füreinander einstehen. Und ich glaube, wenn wir dann können probieren, durch so ein Mittel wie den Rollstuhl einander ein bisschen besser können zu verstehen, dann wäre dann, glaube ich, schon mal fest dient. Aber ja, danke vielmals, Jonathan, danke vielmals, Gabi. Danke. Wer will die nächste Bewohnerin sitzen? Wer will meine Fußstapfen treten? Also, ich mach das. Dann würde ich die Sache jetzt hier abschliessen. Danke vielmals.